Вайн дуьххьарлера паччахь, Россин турпалхо Ахьмад-Хьаьжа тӀаралла фондан куьйгалхо йолу Аймани Висиевнас тахана доккхучу сагӀа ду, 10 бежанийн сагӀа дӀакхачо долуш ду гӀалара бахархошна. Вай ма-хаъара, вайн фондо хӀора дийнахь сагӀанаш ду догӀуш чаккхе а йоцуш. ТӀаккха уггар хьалха вайн президент фонда йолу Аймани Висиевнана паччахь Рамзан-Хьаьжина баркалла, Дела реза хила аьлла луур дара, Дала шен дуьхьа дойла цара мел лелош дерг, Дала диканца бекхам бойла царна. Рамзанна, Айманина Дала сагӀа йойла царна, везан Дела. Дела реза хуьлда Аймани, и дика кӀант кхиийна. Рамзан, Дала сагӀа дойла шу, Дала вукху хӀуманах лардойла шу, веза хуьлда Дела. Айманина, Рамзанина Дела реза хила, везан Дела, Дала къобалдина сагӀа дойла, везан Дела. Шу дацахьара тхан йиш яцара. Дала сагӀа дойла. И фонд яцахьара йиш яцара. Цара мел луш дерг тхуна хьакхочуш ю. Рамзанина Дела реза хуьлда. И вацахьара йиш яцара. Дала къобалдойла Рамзанина, цуьнан нана Айманина Дала къобалдойла.